gratia poena. Maria, gratia plena. Maria, gratia plena. Ave, ave, Dominus tecum. Benedicta tu in mulieribus, et benedictus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Ave Maria. Ave Maria. Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, ora pro nobis, ora, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis, et in hora mortis nostrae, et in hora mortis nostrae, et in hora mortis nostrae. Amen.